Hello, good evening, viewers khan and dear believers khan. Apni khan sob bi bhal ase koi kena moi bishwas kuri ase. To aji yate moi, moi la bhoni aru moi la maiki mohan tinjon yate Wednesday bazar te Balijan tate ja time te yate tea garden te ekbar de berai kena jaga sai na ja laga ase. Moi de ami la mon te Isor laga kotha ekta para bishi speak kurise. Etu apni khan logot te bi khata ekta para apni khan logot te bi share kuribole mon ase. Ki ase koile toh ami khan bishi manu para Isor ke morom ase. "I love Jesus" toh koi hoile bi kun manu para bi "I love Jesus" toh sob manu para koi hoile bi bishi bhag manu para "I love Jesus" koa nishina tai laga kotha toh manibole toh napara hoi jai. Tate Bible te mohan ketia John chapter 14 verse 15 te ketia jai na sabo, tate koi kena ase, "Apni para ami ke morom ase koile toh ami laga kotha manibi de," koi kena tate likhi kena ase. Etu nishina example ekta apni khan bhabna kurina saile, apni laga maiki hobi, apni laga ama baba hobi, taikhan ke apni morom kure, toh morom kura nishina taikhan laga kotha bi apni para mani de. Etu nishina ami khan bi Jisu Krista ke toh morom ase, toh tai laga kotha bi mani ase na nai, etu bi ami khan check kuribole bishi important ase, viewers khan. Khali Isor ke morom kura ekla nohoi de, hoile bi tai laga kotha bi manibo lage. Tai ke morom kuri thakile bi tai laga kotha mana nai koise koile toh eku labh nai ami khan. Etu karne viewers khan, apni khan laga jivan te bi, apni khan laga family te bi, Isor ke morom kura nishina tai laga kotha bi aji ami aru apni para obey kuri kena thaki ase na nai, etu bi apni khan laga jivan te, apni khan laga parivar te ekbar check kurise koile toh bishi bhal hobo. Jodi apni khan laga family te Isor ke morom ase hoile bi tai laga kotha mani kena nai koise koile toh aji para ami para loi kena apni khan sob Isor laga kotha mani kena, tai ke morom kuri kena, tai laga kotha mani kena, tai laga kotha te dhuri kena work kura laga ekta bacha, Isor laga bacha ekta hobo koi kena etu apni khan ke Isor laga kotha khata ekta para apni khan ke encourage kuri ase. To viewers khan, I hope apni khan sob bi etu Isor laga kotha para apni khan sob ashish paise koi kena ami etu bishwas rakhi ase. Thank you. May God bless you all.